Tun tak ah hin i hetsa sau hile le, i Lalpa Jesu Khrista a hung na ziak hi genkhawm kit in ngaitua khawm kit le hen uh ka nuam a, a ziak chu Advent Christmas ahi, tu i mat uh hi Christmas thil lawk, Christmas i matna ding uh i nai ma ma ta ahi ziakin, Christmas bang ziak ah i mat sek uh a hem? Christmas i ti tak leh i Lalpa Jesu Khrista khawvel ah mihingte tan ding ah a hung na ziak, a hung na ahi. Khawvel leh a sung a um zosia siampa chu a siamsa khawvel in, nang leh kei gual in mihing in a hung siam a, a hung na ziak ahi. Pathian hepina a tak tak ah mu theina ahi ziakin, i Lalpa Jesu Khrista Pathian in khawvel ah hung sawlna ziak hi hetchian poimaw ma ma zing ka sak ziakin, i thupi ding un Jesu khawvel ah a hung na ziak ti tamlo in genkhawm hitin uh. Pathian thu genkhawm ding ihi. Pathian kiang panpina don in pauchapna mun ka pauchap tiu. Lungsiatna hepina dim zing ka biak uh leh ka bel uh Pa Pathian, kum sin leh ka la mat sek uh Christmas, ka Lalpau Jesu Khrista keimau ei tan ding ah, keima gual ah zia lei la siamsa mun ah hi la hung sawlna ni, zia thil lawkna chun tuni hin Advent Christmas ti in program ka siam u. Zia hun nunung pen pen ah chun ka Lalpau Jesu Khrista khawvel ah hung na ziakte haw gen dingin ka kisingsa ua, keima gentu leh ngaithatu dingte haw zosia nangma'n ka ngaituanau thu nei inlang, ka Lalpau Jesu Khrista khawvel ah la hung sawlna ziakte haw bukim tak in gendok zo lo maleng unle, la hung sawlna ziak ka hetchian theina ding tiang bek ua gendok thei ding nangma'n keima ei panpi a, ngaitha mipite haw le zia chu hethiam thei dingin panpi dingin la panpina ka don uh ahi. Tichu, ka Lalpau Jesu Khrista la hung sawlna ziak ka hetchian uh lungmuanna, kipâkna, thamuanna ka nei zu. Nangma, ka Lalpau Jesu Khrista pian champha ka lopna ding uh kipâk tak mai ah kisa zosa ngâktute leh ka Lalpau Jesu Khrista mithiangthote pui ah hung kitna ding nikhuate haw thanuam leh kipâk tak mai ngâktute ka hi theina ding un nang in la thu in ka mimal chiat un ei holimpi in, ka poimaw dan dungzui chiat un nangma'n ei panpi in ei holimpi in tin, la holimpina doi um tak mai, ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang in ka hung don uh ahi. Amen. Chanchinpha Mathai in a ziak bung 4-na, châng 14 a kipat in 17 sau thim sim i tin uh. Chanchinpha Mathai in a ziak bung 4, châng 14 a kipat a 17, pêk 5-na nuai kha hi. Thuthung Thak ah pêk 5-na nuai kha hi. Chanchinpha Mathai in a ziak bung 4, châng 14 a kipat in 17 tiang a ging in vak sim khawm hitiu. Sim hitiu le. Zia hi jawlnei Isai in a la gen kha a guitunna ding ahi. Zebulun gam leh Naphtali gam, tuipi zotna lamdung Jordan gâl khat lam ah, Gentailte Galili gam, thim nuai ah chute chun vâk lopi tak chu a mu tau in, thina lim guam ah chute chung ah chun vâk a hung suak tak tai, ti a gen kha a hung guitun theina dingin. Zia hun ah kipat chun Jesu'n, La gitlo uh haisan unla, van gam chu a nai tai, ti'n a gen pan tai. Isai bung 9-na châng 2-na le vak sim i ti ve. Isai bung 9 châng 2-na, pêk ah chun pêk 897-na nuai ahi. 897-na nuai ah, Isai bung 9 châng 2-na, pêk 897-na nuai ahi. Isai bung 9 châng 2 vak sim i tiu le. Thim nuai ah chiate'n vâk nasa tak a mu tau, thimpi'n a zinkhumna gam ah chêngte chung ah chun vâk a hung suak tai. I Bible châng simnateu chu thiam thei dingin Pa'n i chan chiat un mal ei sawmpiak ta hen la. Ka gen tâksa gual ah chun Christmas i ti tak leh, Christmas i matna ah poimaw pen chu bang a hem i ti ahileh, i Lalpa Jesu Khrista a hungna ziak het kha ahi. Nêkkhawm dawnkhawmte haw chu Christmas a poimaw pen hileh chu, tukumte haw hi chu da um ma ma ziang ding a hung suak a. Ahiloleh gam chuam ah umte haw le hung thei talo ahi ziak ua chun, mawle, gam chuam ah umte haw le hung a ut hun hun u, hung a ut hun u chial um leh thei talo khawvel ah um i hi ziak un, inkuan vak kimu khawm ah sapte'n reunion a tiu maw, lawi leh paite haw tawh vak kimu khawm ah, inkuante haw tawh vak kimu khawm ah, nêkkhawm dawnkhawm, zia kha a pen, zia kha Christmas i matna ziak pen ding hileh chu a buai ahi tai. A diak in ei uh phai dung ah umte â dingin zia chu a buai um ma ma zing a hung suak ding ahi. Thingtâng gam mun khenkhat ah chun a khawk puai. Kum dang a mat gual ngai un mang thei nau hilele mun khenkhat chu zia chu um thei talo ding ahi ziakin, Christmas chu nêkkhawm dawnkhawm kisuklim, ahiloleh reunion dan ah mun chuam chuam chiate haw le in khat ah chia khawm kit ah kipawlkhawm kha a pi pen ding hileh chu a fail, tukum a ding ah chu hung suak thim ding ahi. Ahinla Christmas i ti tak leh zia chu a poimaw pen leh zia chu a pi pen leh zia chu a tup pen a la hi pua. Christmas in a doi pen, a tup pen chu Pathian hepina a tak tak ah i mu theinau, i Lalpa Jesu Khrista migilote hukdam ding ah khawvel ah a hung pianna nikhua ahi ziakin, zia i Lalpa Jesu Khrista chu eimau ah khoi mun in um ziang le hin u le, eimau lunggil ah Jesu Khrista chu i piansak thei u ahi chun, khoi mun in mang ziang leng le, bang gual in mang kha ziang ta leng le, buaina bangzat um ziang ta le le, Christmas chu a subuai lo ding ahi. Zia ding ah chun kisa hitin, Christmas i het ding ua poimaw pen chu lengkhop nop ahiloleh butui metui ti haw kha hilo in, i Lalpa Jesu Khrista khawvel ah a hungna ziak hi ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Ti kha chun, i Lalpa Jesu Khrista khawvel ah a hungna ziak takpi tak mai gen ding um intin, tua i Bible châng simnau chun le a la gen ta. Thim nuai ah chute chun vâk lopi tak chu a mu tau in, thina lim guam ah chute chung ah chun vâk a hung suakdok tai, ti a gen kha a hung guitun theina dingin, Isaiah i simnau kigen pen kha a hung guitun theina dingin, ti in zia tak ah hin a la kigen ta ahi. Thina thim nuai ah chute a ti chu kuate ahi diam? Gawtmun chia ding, Adam ah kipat ah gitlona ziak ah gawtmun chia ta ding thim nuai ah um, Adam suan ah mihingte haw zosia a genna ahi. Ziaziak ah chun i Lalpa Jesu Khrista hi Joseph suan le kiti puai maw, numei suan a ti i Bible in a la gen ahi kha. Vâk lopi tak chu i Lalpa Jesu Khrista ahi. Zia chu mu ah thina lim guam ah chute chung ah chun vâk a hung suakdok tai a ti kha. Pathian tawh kumtuang kikhen ding tate lak ah chun vâk lopi tak hung suakdok in, kikhen talo ah um khawm kit theina ding i Lalpa Jesu Khrista'n a tak tak a hung sepna. Christmas i mat tak ua leh i mat khial lona ding un, a hung pian ni, a hung pianna bep kha ngaitua lo in, zia a hung piangpa kha ngaitua to in, cross tiang kha thil pha le hin uh, Christmas chu kimang khial pua'n a ti ka ngaituana'n um sek ahi. Ma, khenkhatte haw chun Christmas ahileh Christmas thu gen ding, Good Friday ahileh Good Friday thu gen ding, Palm Sunday ahiloleh Easter Sunday ahileh zaw chu gen ding a ti ua. Hilele bukim tak mai ah i hetchian theina ding uh leh i mat khial lona ding uh chun, tuni'n Christmas kiti ah a hung piangpa leh a thilbawl a nasepte a hung na ziak leh cross tiang leh a thawkitna tiang leh a hung kitna ding tiang ngaitua pha leu hin a chu mangkhial lo ding i hiu ti ka kinepna ahi. A bang chu hitaleh tuni tak i gen nuam chu Jesu khawvel ah a hung na ziak ahi. a hung na ziak tampi tak mai gen ding um a, tampi gen man lo ding hi, i gen man zat zat vak gen intin. A pakhatna ding ah chun, Timothi thot khatna, bung 1-na châng 15-na chun hitin a kizik a, Timothi thot khatna, bung 1-na châng 15 chun, Khrista Jesu chu migilote hukdam dingin khawvel ah hung ahi, ti hi taksan um leh pom tâk ahi. A lak ua gilo chungnung pen chu keima ka hi, a ti. Zia tak ah hin i Lalpa Jesu Khrista khawvel ah a hung na ziak a gen chian ma ma ziang a, Paul in a la gen ahi. Zia hi Khrista Jesu chu migilote hukdam dingin khawvel ah hung ahi, a ti chu. Ti hi a taksan um leh pom tâk ahi, a ti chet ziang ahi. Jesu khawvel ah hung na ziak a masa pen chu migilote hukdamna ding ah hung ahi, a ti chu. Zia migilote chu kuate hi vem ti leh nang leh kei i hiu ti i hetmil lo ding ahi. Paul in a gen zomna chun a pom tâk ahi, a lak ua gilo chungnung pen chu kei ka hi, a ti chu. Paul in, khawvel ah migilote lak lak ah gilo chungnung pen chu kei ka hi, a la kiti thei ahi chu. Sapau chun chief sinner a la kiti chu ma. A ziak chu Stephen suang ah selup lai u khan le a sep lum dingte haw, puanâkte haw enkoltu i ti diam ah khan a la pang a, pha a la sakpi a. Tichun kochuamte haw sukmangthaina dingin pan a la, nasa tak mai in a la pang a. Hilele Damaska khaw kiang ah i Lalpa Jesu Khrista tawh a hung kituak ua chun pianthakna dik tak a hung nei ta. Ziaziak ah chun ama chun, gilo lak lak ah gilo chungnung pen kei ka hi. Kei gual lawm ah migilote le ngaidam thei hukdampa chu migilote hukdam ding ah hin khawvel hung ahi ti a gen chian, ama a gen chian ngam ahi. Khrista Jesu chu migilote hukdam dingin khawvel in a hung ahi, a ti. Jesu hung na ziak a masa pen chu migilote hukdam ding ahi. Nang le kei le ei hukdam dingin ama chu a hung ahi ti a kichian ma ma zing ahi. Mun dang dang in le zia chu a kizik a, mun khat vak sim nalai leng. Chanchinpha Luka in a zik bung 5-na châng 23 ah chun hitin a kizik a: La gitlonate ngaidam ahi tai, ti tawh, tho inla chia in, ti khoi a bailam zaw em? a ti. Jesu'n zeng a sukdamna ah khan a la gen ahi. Ama gitlote ngaidam ding ah hung pa ahi ziakin, zia zeng a sukdampa kiang ah chun, la gitlote ngaidam ahi tai, a la ti piak ahi. Bang ziak a zia chu ti thei a hem i ti leh, ama zia gitlo ngaidamna nasêm ding ah chu hung ahi ziakin ama chun a ti thei ahi. A ngai le a ngaidam thei ahi. Zia ding ah chun aman zia chu a ti ahi ti i hetmil lo ding ahi. Tunin nang leh kei bang gual mi a la hi ziang ta leng le, Pathian in ei hepi a, ama tawh kumtuang ah kikhen lona dingin thim nuai ah, gitlo dan thim nuai ah a la chu i hi zing lai in, Jesu Khrista vâk lopi tak mai chu nang leh kei â dingin a hung sawl ahi ti i hetmil lo ding ahi. A panina ding ah chun, i Lalpa Jesu Khrista khawvel a hung na ziak chu mite nasep piak ding leh a hinna pia dingin ama khawvel in a hung ahi. Lal ahi hilele, ama chu mite nasep piak in a pang ahi. Chanchinpha Mathai in a zik bung 20-na, châng 28 hung sim ing ka. Chanchinpha Mathai in a zik bung 20, châng 28-na ah chun, Mihing Chapa hial hile min a na a sep piak ding ah hung ahi pua'n, nasêm ding leh mi tamtak tatna ding ah a hinna pia ding ah hung ahi zawi, a ti. I Lalpa Jesu Khrista chu mite na a sep piak ding ua hung ahi pua, aman mite na sep piak in tin, zia bep chu hilo in, a hinna le pia intin mi tamtak in hinna a hung neina ding un, mi tamtak in tatna, gitlo ngaidamna a channa ding un a hinna pia ding ahi dan le a la gen ahi. Tichun Jesu Khrista'n tatna na a sepna ah chun nang le a hung tan a, kei le ei tan ahi ti i hetmil lo ding ahi. Zia ding ah chun Pathian in khawvel ah hin i Lalpa Jesu Khrista chu a hung sawl ahi. Mi tam tak in hinna i nei theina ding uh ama hinna hung petu Jesu Khrista ahi ti i hetmil lo kei ding ahi. Chun i Lalpa Jesu Khrista khawvel ah hung na ziak chu lungthim ah kêkzâkte haw siampha dingin maw, lungthim kêkzâkte ti chu kinepna nei talo, bangma kinepna nei thei talote haw siamthak dingin, siampha dingin ama khawvel ah hin a hung ahi ti i hetmil lo ding ahi. I Bible châng in vak sim intin, Chanchinpha Luka'n a ziak bung 4-na, châng 18 leh 19 hung sim ing ka. Luka bung 4, châng 18 leh 19. Liangvaite kiang ah chanchinpha gen ding ah ei guat ziakin, Lalpa thagau chu ka chung in a um in, ama chun saltante kiang ah pawtdawna thu leh mitthumte kiang ah mitvakna nei kitna dingte, tawden a umte thadok ding leh Lalpa lungdam kum thu puangzâk dingin ei sawl ahi, ti hi, a ti. Sapau ah khan sim le chun broken heart a ti sese a, lungthim puak kêkte, lungthim kêkzâkte, lungthim ah kinepna nei talote siampha dingin a hung ahi, a ti chu. Zia ka ngaitua zing lai in nang un le la la hetkhâk diu ka gingcha. Khenkhat in YouTube vel le la la mukhâk tâk diu ka gingcha, story khat vak gen leng. Thing pathum chanchin a gen sek uh kha la het ding uh ka gingcha. Thing pathum neucha cha ahi lai ua a holim u. Khat chun, kei chu thing lenpi hung hing ka tin, carpentryte ti den, thingthiamte haw chun ei hung phûk intin uh, lengpa dining table dingin ei hung siam intin uh. Lengpa zia tak ah chun an nen tin, a siamangte haw le kosak intin, mite haw limna kipâkna hi ding ka hi, a ti. Ahileh thing khat kit chun bang a gen em i ti hin, ama chun, kei chu thing lenpi tak, thupi tak hung hing ka tin, zia tak chuleh mite'n ei phûk intin uh, long lenpi tak siamna'n ei mang intin uh, mi thupi tak takte, mi hausa tak takte haw zintual um letna in pang ing ka tin, mite ei kipâkpi in au, ti ahi. Khat kit chun bang a gen em ti leh, kei chu khang deu deu, lian deu deu, lian deu deu, sângpi tak in khang ing ka tin, mite haw'n ei et tak ua leh, gamlapi tak ah et tak ua leh le, aw, zia thing khu a lian de, a thupi'n a lawm lawm e, a mun in va chiang ka tin, va eng in ka, tin tin a hung intin uh, ka bul nuai in en in, ei intin, ei en intin uh, a thupi dan, ka sâng dan gen in chunglam etna'n ei mang ding ahiu, ti a kinepna, amau wish i ti diam, a gen chiat ui chu. A leh kum bangzat hem zaw ah chun zia thingte chu a khang ngei ui. Ahinla, zia thingte haw chu amau kinep gual tak ah mat khat le a um ta pua. A khatna chule a kiphûk ngei a, ahinla bangmacha mat lo in, lengpa dining table mat ding kiti kha maw, bangma mat lo in, mat lo in tichun a la um ta. A leh, a thing khat long lenpi a siam ah um ding ah kinêm ma ma chule a phûk ngei u ahi, long in a siam ngei u hilele, sanga mante haw long mai mai maw, sanga mante haw long mai mai, mi thupite haw leh, bang i ti diam, mi hausate haw chuangna hi talo in, sanga mante'n a mat mai mai un kuang neucha'n siam in a um ta. Zia gual ah chu sukthiang a le um bêk lo, a châng leh namsa le lût ah um a khan a um ta. A wish kha tawh a kigamla ma ma ziang a, da a kisa hi chu. A thing khat kit sângpi tak pha ding ah kinêm kha le, a kinep gual tak a tung zo puai. Phûk in a um a, a neite chun van ding ah siam ding a la tiu hilele, mat tâk lo, a thing dang hoi zaw mu tâk ziak ua chun ti khan a mawk koi mai mai tau, mat lo in a um ahi. Ahileh hun hung chia zel ah chun amau chu kinepna nei talo maw. Tu i Bible châng simna gual ah chu, sapau chun ka gen gual khan broken heart a ti sese a, ei pau ah hin zia chu um kha pua. Liangvaite kiang ah chanchinpha, ahiloleh saltangte kiang ah pawtdawna thu, mitthumte kiang ah mitvakna, tawden ah umte thadok ding a la ti ahi, ei pau ah chun. Sapau ah chun lungthim ah, bang hem, kinepna nei talote haw sudam ding ah hung ahi dan kha a la gen. Zia thingte haw chu a kinepna gual ua um a um ta pua. Ahinla khawvel hung chia zel ah chun zia thingte haw chu mak tak mai in, matchâk poimaw tak mai in i Lalpa Jesu Khrista â ding ah matchâkte haw'n a hung pang ui ti la ngaituana un le nang un le vak he suak zing inla tin. Long neucha a kisiam chule i Lalpa Jesu Khrista'n thugenna maw, a matnate haw, i story a kisiam kawm ahi. Zia thing mat lo a umte haw chule cross a siam a um in i Lalpa Jesu Khrista lugum un a ti ua khaikanna'n a hung pang ti i hetsau ahi chu, a leng in hung gen pua'ng ka. Thupi tak mai in a hung um tau, a kipâk ma ma zing u. Zia chu i vak het ding uh leh i zil ding uh doi um chu thing vang a pau theilo hi story kisiam kawm ahi ti hetsau ahi. Hileh zia chu i vak zil ding uh poimaw ma ma zing chu bang a hem i ti ahileh, i Lalpa Jesu Khrista'n a sukkhâk, i Lalpa Jesu Khrista a va pan ahi chun, amau kinepna gual kha tung lo leh le a lopi ma ma zing uh. A kinepnateu haw i ti diam ahiloleh lungthim ah kingaisiatna bangma hi talo a la kingainateu haw kha thupi tak mai a hung chang ahi ti i mu thei u. Tuni'n ei u Christmas mang ding ah kisingsa lawkte haw leh Advent Christmas mangte haw hi la lungthim, la ngaituana, la hinna, ka hinna kha Lalpa Jesu Khrista sukkhâksak le hin, ama pansak le hin, ama piangsak le hin, ama'n ei sâng danglam ding ahi ti i hetmil lo ding ahi. Chuleh i Lalpa Jesu Khrista khawvel ah hung na ziak kit chu bang a hem i ti leh, chamna chanchinpha gen dingin a hung ahi. Khoi tak ah kuate kido, kuate kikâl ah kichamna siam ding a hung maw? Pathian tawh mihingte kikâl ah chamna. Gitlona ziak ah mihingte haw zosia chu Pathian mêlma suak ta. Mêlma chu a hat zaw zaw'n gawt ding ahi. Maw, a kidote haw chu a zawng zaw zaw chu tha chimit ahiu. Zia gual ah chun la mêlma a hat zaw ahi chun nang chu gawt a um ding la hi tina hi mai ahi. Pathian tawh kimêlma, Pathian tawh kido ding ti chu a zo ding mihing a um thei pua. Hilele, ei zo ding pa chun ama tawh nang kei kikâl ah chamna siam dingin i Lalpa Jesu Khrista a hung sawl ahi ti i hetmil lo ding ahi. Marka bung 1-na ah hin a la kigen a, zia chu le vak sim hitin. Marka bung 1-na châng 30 leh châng 38 leh 39 ah hin a kizik a, hung sim ing ka. Chanchinpha Marka in a la ziak bung 1-na châng 38 leh 39 ah chun, ama chun a kiang un, Thu ka gen theina dingin mun dang khawnai tuam ah chia hitiu, zia chu ka hung pi pen ahi ngal a, a ti. Tichun, Galili gam zosia leh a sunagogteu ah chun thu a gen a, thithate le a nawdok pek tai. I Lalpa Jesu Khrista'n zia thu ka gen theina dingin a ti a, va thugen hi bang a hem? La gitlo uh haisan unla, chanchinpha gingcha un. Dan i simna khan le a gen ta, chamna, kichamna, Pathian tawh mihingte kâl ah kichamna tuntu dingin Pathian in khawvel ah hin a chapa chang khat neisun chu nang leh kei â dingin a hung sawl ahi ti i hetmil lo ding ahi. Zia ban ah chun i Lalpa Jesu Khrista khawvel ah hung na ziak kit dang khat chu bang hem i ti leh, mihingte haw enchian dingin, maw, Israelte haw le enchian ding leh nungzuite haw enchian ding leh kochuamte haw enchian dingin a hung ahi ti i hetmil lo ding ahi. Mathai bung 1-na châng Mathai bung 21na châng 9na kha sim leu chin, Israelte haw a la enchiantu ding ahina kha a mu thei a. Nungzuite haw enchian ding ahina kha Chanchinpha Mathai ziak bung 26 châng 43 lam haw kha sim leu chin, ei genchian ma ma ziang a. Chuleh kochuamte haw enchiantu ahina kha Chanchinpha Mathai in a ziak bung 24, châng 42na haw, 44 haw kha sim leu chin a genchian ahi. Lei chung ah hung lai ah mite enchian bep hilo in, tuni nang leh kei ei enchiantu, ei mu zingtu, Pa changlam ah ei dot piaktu in ama a pang zing nalai ahi ti i hetmil lo ding ahi. Ziaziakchun i Lalpa Jesu Khrista hin ama doilo gual i bawl u, Pathian tawh i kimêlma teitei u, Pathian lungnatna i tuak ua gawtmun ah i um ding uh chu ei phal puai, ei entha zing ahi. Pa changlam ah chun ei dot piak zing ahi ti i hetmil lo ding ahi. Ama chu eite mihingte haw enchian dingin a hung. Chuleh, i Lalpa Jesu Khrista khawvel ah hung a, ama nop nop bawl ding a hung ahi pua. A sawlpa, Pa Pathian na sêm dingin a hung ahi ti Johan bung 4na i sim ahileh ei gen ahi. Zia gual ah chun tuni nang leh kei i Lalpa Jesu Khrista i etton ding ah um ta ahi ziakin, eima thu thu um thei hi puai. Ei kopa, ei sawlpa, Pa Pathian doi lam, ama lunglam hi, ama lunglam bawl chu i ngaikhawk pen uh ahi ding chu poimaw ma ma zing ahi ti i hetmil lo ding uh ahi. A ban ding ah chun i Lalpa Jesu Khrista khawvel ah hung na ziak chu gitlote la mang dingin a hung hi maw. I gitlonate haw la mang ah, gitlona ziak ah gawtmun ah um ding la, i gitlona zosia la mang ah, gawtmun ah um talo ah van gam i um theina ding un ama chu khawvel in Pathian in a hung sawl ahi ti i hetmil lo ding ahi. Bible châng in sim i tin, Nasepte bung 3na, zia Bible châng hi sim ing ka, Nasepte bung 3na châng 26na chun hitin a la kizik a. Nasepte bung 3 châng 26 ah chun, Pathian in a suak chu a tundaw lai in, la bawlsiatnateu la hun haisan u, a hun maljawl kit theina dingin nanghaw kiang in a hun sawl masa ahi, ti'n a gen a, a ti. La bawlsiatnateu la hun haisan u, a tina pen kha zik dang ahiloleh sappaute en le chun, la gitlonateu lâkmang ahi theina dingin a ti top ahi. Ziak ah chun nang gitlona, kei gitlona lâkmang bep hilo ah, ei maljawl theina dingin a ti chu. Maw, i gitlonate lâkmang bep hilo, maljawlna leh ei pe dingin Pathian in khawvel in a hung sawl ahi ti i hetmil lo ding ahi. Nang gitlona le kei gitlona le la mang ah maljawlna, kumtuang maljawlna, kumtuang hinna ti ma hi ti maw, ei pe ding ah chun Pathian in a hung sawl ahi ti i hetmil lo ding ahi. John lekhathot pakhatna lam khan le a la kizik a, Diabol nasepte sumang ding ahi in, ahina le a kizik a, zia bep chu hilo in i gitlonate la mang ding ahinate haw kha le a la kizik ahi. Johan lekhathot pakhatna bung 3na kha i sim ahileh châng 4na chun, gitlo bawl taphot chu dan bawsia ahiu, gitlona chu dan bawsiatna ahi. Châng 5na, ama chu gitlona la mang dingin a hung kilang a, chuleh ama ah chun gitlona um puai ti la hiu hi, a ti chu. Ama chu gitlona la mang dingin a hung a. Khawvel ah Jesu a hung na ziak chu gitlona la mang dingin. Nang gitlona le kei gitlona le, a ziak chu i gitlona aman a lâk mang lo ahi chun ei un kikoi mang thei talo, ei un kisukthiang thei talo i hi ziak un, i Lalpa Jesu Khrista chun i gitlonateu ei lâk mang piak a, gitlona neite gawtmun ah gitlona lâk mang piak tate chu van gam i chia theina ding un, ama chu khawvel in a hung ahi ti i hetmil lo ding ahi. I hetsau ahi, Diabol nasepte subei dingin khawvel ah hin a hung ahi ti le i het ahi kha. Johan lekhathot pakhatna bung 3 châng 8na hin a gen chian ma ma zing ahi. Gitlo bawl taphot chu Diabol a pawt ahi. Diabol chun a til ah kipat in gitlo bawl ta ngal a, Pathian chapa hung kilatna ziak pen chu Diabol nasepte sukmangthai ahi theina ding ahi. Pathian chapa i Lalpa Jesu Khrista a hung pianna, khawvel ah a hung na ziak pen chu Diabol nasepte sukmangthai ahi theina dingin ahi. Diabol nasep chu Pathian tawh mihingte a mi siamsate khen ding, maw, khen dan ding. Pathian van gam ah mihingte chu Diabol tawh gawtmun ah um ding ti kha ama nasep, ama thiltup pen ahi. Hile ziate haw chu subei dingin i Lalpa Jesu Khrista khawvel in a hung ahi, a ti tak ahi i Bible in. Ziak ah chun tuni tâk ah hin suapite haw, nang le kei le ka gitlonate haw a hung kipatna Diabol nasep ahi ti i he tai. Zia Diabol nasepte haw zosia chu sukmangthai ah a um ah, thim ah i umna kipat ah vâk lopi tak mai mutute, changtute i hi theina ding un i Lalpa Jesu Khrista chu khawvel in a hung ahi. Zia chu nang â dingin le ahi, kei â dingin le ahi. Dan a thing i gente gual ah khan i Lalpa Jesu Khrista i pom ah, i Lalpa Jesu Khrista i kisukkhâksak hi ei sâng danglam ding ahi. Gawtmun ah pat in van gam ei tut ding ahi ti chu i hetmil lo ding ahi. Ama i Lalpa Jesu Khrista chu kumtuang hinna ei pe dingin a hung ahi ti i hetsau ahi. Johan lekhathot pakhatna bung 4 châng 9na'n a gen a, Pathian hepina chu i lak un zia gual hin tâklat ahi tai: Pathian in a chapa neisun khawvel ah a hun sawl a, ama ah i hin theina ding un, ama ah i hin theina ding un, ama kumtuang hinna neipa i hin ahi chun kumtuang hinna nei ding i hi tina chu. Ama i hin theina ding un, Pathian in a hepina i lak ua a suklatna chu a chapa chang khat neisun a hun sawlna. Pathian in ei hepi ma ma, a chapa chang khat neisun ei pe ti Johan bung 3 châng 16 ah i sim sek uh kha, a tak tak ah khawvel ah a hung pianna, Jesu Khrista a tak tak ah Pathian hepina i mu chiannau, zia hun kha lawm i hiu, zia hun kha kipâkpi i hiu ti i hetmil lo ding uh ahi. Jesu Khrista hung na ziak chu ziate haw ziak chu ahi. Ziak ah chun tuzan hun ah hin i mimal mal chiat ah kingaitua ding ah doi um ma ma zing chu, Christmas kum tampi i lawm ta, ka lawm ta, i Lalpa Jesu Khrista hung na ziak pen hi i hetchian ding uh a poimaw, i hetchian tei tei ding uh ahi. Ziate lak ah chu i hetchianteu lak ah le a poimaw diak chu, gitlonate la mang leh Diabol nasepte subei ding ah hung, kumtuang hinna ei pe ding hung ahi ti i hetmil lo ding ahi. Ama kumtuang hinna ei pe dingin a hung a, i etton ding un thumang tak mai party gualte haw chu thi tiang in thumang in a manna hung sêm ahi ti i hetmil lo ding ahi. Ziak ah chun suapite haw, Christmas a ni hung tung intin, chia liam mai ding ahi i dam ua leh. Kum dang sâng in a nuam pua zawi, ahiloleh kum dang a bang puai i ti lona ding un, Jesu Khrista bang ziak ah khawvel hung ahi em ti hi eimau lunggil chiat in ngaitua in, tua i vak gen thâkte haw, migilote hukdam ding, mite nasep piak ding, lungthim kêkzakte siampha ding, kinepna neilote haw kinepna pe ding tina chu ma, chamna chanchinpha Pathian tawh kichamna ding ah nang leh kei ei enchiantu ding, a sawlpa Pathian nasêm ding ah hung ahi dante haw, i gitlonate la mang ding leh Diabol nasepte subei ding ah hung, kumtuang hinna ei pe ding ah hung ahi tite haw i kihet u. Kum dang sâng ah, aw, Jesu hung na ziak ka he ta, ka lung a muang, ka kipâk hi ti thei dingin a thu tawmchai gen thâkte haw chu Pa'n i chan ding chiat un malei sawmpiak ta hen la. Christmas nuam tak leh kipâk tak mai a mang chiat dingin ka doisakna a hung lan ahi. Kipâk e.